imbere yuko mbandanya umukobwa wo muri kinja zinga umukobwa wo muri kinju ari shanga ntangorane barakunda kwimanika aradutse sana amazi nta mazi ufise none wambaye umupira ata mazi ufise genda uzana amazi nari kubitahuriye ubu umuhungu none gabasha ata mazi afise agarika ibyo biziye. Halo, ni sawa? Mumeze neza? Imbere yuko mbandanya umukobwa wo muri kinja zinga umukobwa wo muri kinju ari kategori zose nta selection irimo. Umukobwa wo muri kinju shanga ntangorane barakunda kwimanika aradutse sana amazi nta mazi ufise none wambaye umupira ata mazi ufise genda uzana amazi nari kubitahuriye ubu umuhungu none gabasha ata mazi afise yambaye umupira w'amazi o minerale mumuhamashimanira remamane tiko asha umukobwa yakubise igisusu mu masati burakeye tibahora bakigwanira kidafumbiye tubuha ko gitamiye n'ubugesera mumpera amashara aremye basha mumpera amashalo mumeze neza amashi ku bantu bazokanye abasheri babo amashi mubamera amashi cyane abaje ari inyakamwe batanguye kujya imisaye kuresha biragoye igira iforo namwe urazi hura n'umukobwa murahuye uramubajije ati mpaga nimero kawe ntuzi ko avuga neza cyangwa atavuga neza arindira umuhamagare kuri telefone mu mwanya mutoya. Halo sheri ni nyamuragi ivyo bintu birabashikira amashi menshi kuri mutima le comédien amashi tout le monde amashi ngira ngo nuko ntabegereye wa papa yaje gute amakuru ureze neza yego sha mumera amashi yagize ifuru aja mera amashi ndabona komiseri ari hajya abasonda abakoroneri ndabuba abasirikare nibo bantu bambere bazi gutanga keya mu buzima bamashi barazi gutanga keya umusirikare ku mitoma yiwe ku mugore aje abutanga mbya ati ndagukunda cyane sheri kundo kuno iwanyi yo bagutumye nyaruka nka roketi nakunda ukuntu amenyo yawe atonze neza nk'ishene y'amasasu iyo ntari kumwe nawe umengo ndaye mwihandage leso hudase bon ndakwinginze ntuzonsamburira urugo nka misire misire irasambura urugo ni hatari ariko erega kubera imitoma y'umukomedie sico kimwe n'imitoma y'umuntu uzi w'umusoda les comédiens bafise imitoma yabo uzorabe kiginga heruka kurongora iyo tanga keya ku mudame ibintu biba bikaze
hari igihe amena isahani ya mbere y'ibumba sheri wiwe agacaza sheri nibaza yuko ari turunaje ikurikira umwe ukurikira avuze ngo ni turunaje ikurikira rindira camena iyindi no c'est pas sérieux oya sha uruvumera zirazimvye mbe warabagije kwa Siyoni wanyuma rero ndavuga muri ko muranyongorera ngo mbe ngo kutaje wambaye ijipo oya ijipo uyu munsi wapi madame yanyegeje isutiye madame wanje oya madame yakoze ibara aca mbesha ngo imbeba yatwaye isutiye ibi bintu ni bibi madame ari muhirasha abantu muri ko muragira eforo nabona abantu ubu ni sawa abo bose ni gwawe muravukana birahindutse ko umusore yicaye nkaho mengo ni gwiwe sava ni gwawe mumpera amajara ahagaze ndagorayi aba nibo bariko baragwanya ubukene bw'abagabo aba ni sawa ya flanke tumwe kwa Sebuja FM Chichiriwo Ogambaki kale sebo uri mulunzi umusajja wa Uganda agamba Uganda then agara wasajja wa Uganda uliwa that's good fine abandi bakunda sana sasa nakubariye yuko ikintu kijanye no kuresha burya kiragoye imagine n'abantu barinda nk'abantu b'abasore abapapa biwacu bo barabakenyuye baronse impangu zimeze neza baca bashirako ku rupangu sheshiyemesha mwa baraciye ubwenge mu minsi mike yababonye umukobwa ageze muri 25 aca hindura agaca yandika ko apa tunauzisha barafu kubera ubu ari we wese barafu araza kugura urumva rero usanga ari imisore igira effort imagine nk'umusore ashobora kuja kuresha aribyo uresha uko abasore n'abantu ba mbere bubaha wigana n'umukobwa wa president for example President Kagame wigana n'umukobwa wiwe is right uri kumwe rero n'umukobwa wivuze tugomba umutemberere n'abantu rero bagiye ubwenge arashobora kwicara mu madiva atazi n'igiciro cyayo kandi agaca yicara atambikije urabibona ibintu bitoroshye wakera rero amaze gushika ubwo mutama arashika agusanze mu madiva yiwe uzi n'igiciro amakuru yawe umeze neza ubwo rero yavuze tumeze neza ubwoba ni sawa ndashaka kukubaza it is a simple question I would not ask the more questions ariko ndashaka kukubaza ikibazo kimwe waba waje kureba nde wakera probleme turigimiza nka masarendi ibintu biba bitoroshye agaca jako kenaje kuraba umukobwa wawe twigana murigana none se kwigana bijyamo no kuza muri pare presidentielle this is a presidential house ntabwo oke nibaza ko naba nkurogoye gato yitwa nde yitwa iziro kabura rivuze wejeje ntabwo bawumva ufite hano ninde yaguhaye visa yo kwinjira hano okay reka mbanze mbaze waba protocol bari hanze those people abandi bari ku muryango I'd like to know just a moment wababajije ko wakinjira hano oya twina ntabwo bishoboka ko twinjiye icorera caki agira tolerance kuko arabizi bibaho agaca rero abandanya agaca bazi yumva
uhigwe ntube warakuze nka mutima. Rero biba bisaba ngaho yuko widefanda, harimo kubesha my friend. Atanguye kubaza rero kugira ngo umukobwa wiwawe baguhereze pase yo kumujuraga problem cyujaga. Papa wawe yaba yitwa nde? Papa wanjye yitwa Sisi zoba kukwira Jeremy. Akora iki? Aho rero bageze kuri fonction problem. Abarindiriye ko yumva yuko harimo general, yumva yuko harimo honorable, na honorable Steve hariya ashobore kumva yuko yo barimo. Kutinda gato, papa we yabakora iki? Wigira ubwoba noneho, ugira ubwoba cyangwa se ntubugire, byose nicyo kimwe. Wahageze hano, wahageze utagira umutekano turagucungira nta kibazo. Achajako, that's right. Papa wanje akora iki kutabikwarifayinga neza? Uhigwe ntuvuge yuko ari umukorodoni problem. Kandi ikindi nacyo ahantu ba urabe ntuvuge quartier. Kwanza abahe aba mugesyo mubambera abasore bararinda. Sha wongera amashi meshare mutima. It's very nice, wonderful, very nice, exciting also. Biracamo nkavuga kongereza iyo naryohewe. That's a true fine mutima nukuri. Ndabuze ukuntu biqualifying. Ndibuka ngitangura kuvuga gukina comedy nisabye komeye, cyasaba kugira repetition. Nicaye mu nzu je ndiko ndatangura kuvuga ati reka rero ngire visibility, kuko bajya bakigingi narababona bari ko barakora, sivyo? Kigingi asubya nk'imyaka ishika kuri 4 akora, ndamwumva zatesha none nzori cyagabaje ubwoba ni bobe. Ndicara muhira ndavuga ati reka subiremo radio BBC ku mutwe, sivyo? Mutama ari hanze, bijya batama rero barakunda radio BBC cyajako. Nisa 12 n'igice ku isambu Rwanda rwo mu Burundi, nisa 12 n'igice ku isambu z'amahanga ya Jemuti. Muri kumwe na Jeffrey Mutagoma, Frega kwaya kuri gahunda za radio BBC. BBC yahuza muryango muyikurikirana ku murongo wa megahertz 25 ubiyaga bigari, no ku murongo wa metero 26 n'ibice 13 ubiyaga bigari kandi radio BBC mu Rwanda na radio Kisoro FM muri Uganda. Aho ndatanguye muzehe ari hanze ariko arumviriza abamenyesha makuru ntayemwa. Reka dutangirire amakuru yacu tuyerekereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bwana Perezida Barack Obama ashoboye gutwara Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo butangaje. Reka twumve uko mugenzi wacu Prudence yumva abitugezaho. Mu ruzinduko kari cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byabaye bidasanzwe. Turi ko benshi muri rusange biteze ibi bintu, kandi koko insinzi batari bazi uwo yerekeye. Bwana Barack Obama niwe tahanye insinzi mu majambo akomeye yavuze ano magambo adasanzwe. I'm so very happy. Well, just now say, I'm not the new, I'm the last one. I'm Barack Obama Hussein. Thank you. Everyone, we can sing us now. Together, we will make America again. Thank you so much. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. We can change the world. We can change the world. Murakoze cyane Bwana, ayo makuru tugejeje nkuko birimo birakomeza n'ibintu bidasanzwe. Umunyamerika ari hano we byamurenze n'amarira adasanzwe. Reka twumvuka bitugezaho. I'm so very happy. You want to dance live? I'm so very happy. And here comes out. Here comes out. Black Bomb is the president of the United States of America. Thank you so much. Oh my God. Oh my God. The president of the black president. Oh my God. Thank you so much. Muri uyu
magambo uwo munyamurika ararira bimwe bidasanzwe kandi ari umuzungu. Ibi byatangaje benshi. Perezida Singiyumva Radio BBC muri Amerika. Reka gato dukomeza amakuru yacu. Statesman turagaruka kuri Nelson Mandela. Ni amagambo akomeye kandi adasanzwe avuga nk'ibintu bidasanzwe ku banyafrika y'epfo. Reka twumve uko bitugezaho muri ano magambo. I'm so very happy. Very nice. I would like to say this one. I remember African people, they say, but there is something what you must confirm in your life. Be encouraged. That can give you the game. Thank you so much. Muri ayo magambo yuje rumeza kandi ajeje rumeza ibidasanzwe ku bantu benshi bitabiriye ino namba. Jean Claude Mwambutsa Radio BBC muri Afrika y'Epfo. Urakoze mugenzi wacu katujye muri Uganda. Muri Uganda Bwana Museveni akoze ibintu bidasanzwe, akunda abaririmbyi bimwe bidasanzwe kandi abashigikira. Bitayeho kandi yongera nawe ubwe yisohorera indirimbo. Reka twumve uko abitugezaho. Edina Shizibahizi muri Uganda. Ni ibintu bitoroshye kandi benshi barimo babitegedeka ugaruka hano za Nyakivara. Rano magambo akomeye Bwana Yoweri Kaguta Museveni avuga ibintu bidasanzwe. I'm so very happy. Uganda is a wide nation. Also in Uganda we have more singers, okay? Okay. That is the one, okay? I'll be at the Kenzo. That is the big one. Jose Camillion. The lady one, who is in she? Who is she? She Bakalunji. I will also confirm this word. I love the singers so much. Me also, I released the song in the studio with who? With Washington. He's the great producer in Uganda. So, can I give you the acapella? Acapella in Uganda. Thank you so much. Okay. Well. Natabakati kalala nikahigala igala tabiko ya mpagase kasanagaliza bagesi bampororo orona rukoko rukoko ya mpiruri ulinariza bana bampigeyo igereza mukamba ya zarubana ganganishani jeko. Thank you so much. Thank you. Yes, today I'm the singer because I still have the stamina. It's very nice. Thank you so much. Muri ayo magambo akomeye benshi abaririmbyi bashimye kubona bitayeweho na Yoweri Kaguta Museveni. Jean Claude Mwambutsa, Edina Shizibahizi, Radio BBC muri Uganda. Urakoze mugenzi wacu, reka tugaruke twerekeze mu Burundi. Mu Burundi kandi umukuru w'igihugu Bwana Petero Nkurunziza agarutse ku kintu kidasanzwe cyo kubyara ku rugero. Ibi nabyo bitera ikibazo mu miryango kubera ko muri benshi muri bo usanga bafite ibyo bibazo, ugasanga bahavuza abana batitezwe. Reka twumvuka bitugezaho rero Siyongabo Bujumbura. Nuko bigaragara ahanyene turi mu karere ka Muyinga. Muyinga rero byabaye bitoroshe kubera muri rusangi hamwe mukuru w'igihugu cyane yadomye ku rutoki abashobora kuba bashurashuza abana, ariko kandi akagaruka cyane kuri abo bana nabo babitega. Ibyo rero hamwe bitokwamirwa hakiri kare byotera ikibazo. Reka twumvirize nyene icubahiro. Nimutwenge basha.
ibintu birakomeye cyane. Imana guhezagire cyane. Nta wundi yoshikana. Undi yoshikana amashikanwa. Ibintu biraza neza. Umwana bya yundi mwana amurera gute? Ingora rikomeye cyane. Sinijya gusa twasanze n'abaterizo ndabo bana bato biga mu shuri mato nayisumbuye babihakana. Imana guhezagire cyane. Umumpera amashi. Hoboneka nk'abandi byogenda neza cyane. Burundi bwore muruka. Burundi bwore muruka. Nimwigire ku bana batoya. Mwigire ku bana batoya. Abana batoya cyane. Kubigira ko birakomeye cyane. Nabona Patrick Pajori kaduza amaboko. Nagira ngo ngira ntori ya 10. Barishwe cyane. Sinibyo gusa. Ibintu biraza neza cyane. Byantangaje. Secret. Très original. Regiteri wa Bujaye FM. Nibaza nawe hava akora mu mufuko. Tumenkwase. Harimo porogaramu. Awuzi ubona ndaninga inyuma ngo igisuma ya tu taking your phone. Thank you my friend. Gusa utanga icyo ufise niko bimeze. Hari ibintu duke Imana ishimwe cyane. Azajya niyatara urushengero rwa data guba ku isorosoro. Imana ishimwe cyane. Emusima chadi. N'abaye musibu ubu ni sawa. Ibintu rukundo rukomeye cyane. Imana ishimwe cyane. Na keke ndabona ariko arabyumva. Ini phobia. Arikuye yobasha. Yokora tikuye ijya mu gongo. Mumumpera amashi. Jana rinzi ku kabutura yari yambaye. Nahava mvuga atahani samvura. Ndabe ari sene bushuti. Asha. Tu tekete we tu samule te. Nagira kuya yandi. Abantu babyibushe bari ha confidence. No gushikana. Yunagira zanasa unzaniye saramiya ngende. Nere ntambwa inyuma. Reka turabe. Ndabonye rero umuntu yambaye ishati ya white. Uyu ngo twariganya ahora atishi wanje ararishe. Australian people! Oh my God! Yeah! This is the Nzege one. Is a zing the Nzege. We must tip of Australia. Much applaud for the people from the Australia GMV. GM. Sorry boy. Ewe sorry boy. Shiranga. Ku mufuko naho uturika nta ngorane. Oye! Surama. Au imumaiki ngorongoro ndabivuga. Mwagomba nk'abaswahili baduterera muri envelope. Ijana rimwe gusa ngunapendeza data. Ntukuremo n'ayandi. Izi tekinike turazizi. Eyo! Turacabandana ni radio BBC. Ibintu bikomeye cyane. Sinibyo gusa. Twasanze abo bana mu myaka 50 canke 100 uzosanga atari umwe azize.
Birigome cyane. Utumviriza ibi shauri yake. Besha babyami. Nuko bivuze bigaragara neza ko ari ibintu bitoroshe. Leo niyo ngabo ku radio BBC ibujumbura. Urakoze bwana Leo niyo ngabo kuri ayo makuru tugejejeho. Yawe kayemuze sinzi ukuntu nahagaritse. Ndahagarika kubera urabona uraruha corde vocale. Il y a des expressions ukoresha zanumva muzehe ndazimije radio ayo makuru yararyoshe mbega basha ni Obama nyine bamutoye muzehe nariko ndasubiramo ndekaye gusa rero ikintu ngundira abarundi ikintu cyose kibasiga ubwenge kibare gisigo naho abari umukizwa kana gakoze ibintu bitangaje uza wumva ngo nagasigo kandi ari umukizwa ngo nagasigo ntavuga ko aramwa kamarayika elo gusa natwaraye tubuza abaritise Rwanda sirita gasobanuye koko ni hatari bajya banino batumye niga nkina comedy the first time kuko n'abantu basobanura filmu kambenguru uri mu Buhinde utabibona ya migeri ya ukizo umutipe twaricara ugasanga bicaye je c'est vrai ari umutipe yaneye umugere mu mugongo kubera umugere gusa urabona nk'umutipe Didier asobanura okay ni muri the best production twatangiye no filime kandi twatangiye kuyizana kuri African movie uko byatangiye nuko nguko sibwo tugiye kubitangira filime n'iyande n'iyaruburi ruburi nawe ari kumwe n'abametre abamoko nyabo nibo barimo Iron Manji agafilimu nakabona twagiye niko yatangiye abasore batangiye gupanga sibwo bavuganye mu China ururimi ni rwarundi hojimye tawo yamyenza ngaho metre ibi bintu birarusha kugerayo bizatwara imbaraga hojimye sanga tayichi mwana wigira ubwoba banze ukorere kuri tayichi singuki ngo ya hojimye tawo ya byose bisaba kugira stamina gato sibyo byagarutsemo umva uko bipanze umusaza kuri control sibwo yipanze araka yewe keep watching productioners control yewe karatanizo araka iyi ni yayinda gukubita ukarwana diyari sibwo bigarutse araka yewe metero ramena gahori hori alo salama merci beaucoup murakoze cyane tuzosubira ubundi mwaka thank you so much all right MC Gaeli, what?